Assalamualaikum, selamat berjumpa. Baik di layar HP atawa dunia maya. Saya di sini hanya mengingatkan saja. Jangan salah pilih, kaina itu BPD-nya. Amun tasalah pilih bisa-bisa berbahaya. Baik hadirin hadirat tuh samua, walau beda pilihan atawa beda calonnya, mari kita bersatu, mari kita bersama memilih pemimpin yang adil dan bijaksana, demi desa yang maju atawa desa tercinta. Di tanggal 21 atau di minggu depan akan ada itu nang pemilihan wakil pemimpin yang akan dijagoakan. Gunakan hak pilih, pondasi masa depan menuju desa maju atau desa perubahan. Memilih pemimpin itu harus pengertian, mendengarkan nangapa disampaikan. Aspirasi masyarakat jangan tapi dibuang. Ibarat hayam nang ada tuh di kataraan, hanyar bitalu sabigi sudah riuh sakampungan. Memilih BPD jangan karena duitnya. Pilihlah pemimpin yang luas tuh wawasannya, yang mau begawi atau mau bekerja. Jangan tuh memilih karena itu duitnya. Amun memilih duit 8 tahun menderita. Saumpama itu bisa terjadi, kaina memilih itu duit diberi. 8 tahun pulang itu mahadangi. Duit modal habis gasan modal kampanye. Apabila sudah duduk, duit harus kembali. Apalagi ini nih sakarang, nang kulihat balum ada parubahan. Ibarat jalan nih ini banyak balubang, ibarat lampu di jalan banyak pajahan, karena saat ini belum ada perbaikan. Apalah lagi ini sakarang, nang patani kulihat nang kuciakan, apalagi gawian nang kadadaan. Banyak pulang wahini nih pangangguran, mudahan tuh nalayan jua ada parhatian. Tarima kasih pulang saya sampaikan, karena madihin ini tarasa spontan.